lapha bazukulwana bakaMeana bakababa Masango nabazukulwana bamazukulwana silapha singumzi wasepostoli silandela iinkokheli zethu abazali bethu size lapha ngokuthanda nina Tata Masango noMeana xa sithanda nina sithanda abantwana benu xa sithanda nina sithanda nabazukulwana benu xa sithanda abazukulwana benu sithanda nabantwana babazukulwana benu namhlanje kwenzeke ummangaliso wokokuba kudityaniswe amaqela ngamaqela noxa sibanye emoyeni umoya omnye umkhuphumbeke kulaa kona omnye umkhuphumbeke kulaa kona ayosebenza omnye umkhupha usebenza kulaa kona kodwa kusetyenzwa umsebenzi omnye Khotso silapha Meana umbhalo wethu esithi celani esithi nkqonkqozani siyankonkoza nathi siguqe ngamadolo sikhumbula umprofetikas uDibhora okho ahlala phantsi komthi womsundu eprofeta phambi kwamasirayeli nawe Meana wenzelwa umsebenzi lowo uhlele kangoba Masango liphethisene ngomsebenzi omkhulu namhlanje kuthiwa sisikhumbuzo masizokhumbula imisebenzi yakho baba Masango yakho Meana sinezinto namhlanje njengesiprofeto esathi saba ngabelungu Khotso sihamba ngamajipu sihamba ngamaMercedes sihamba ngamaRover sihamba ngamoto ezinkulu ezinamaviri emqolo ngenxa yamadolo ekaMeana khala mlinye ke ngoku abantwana bakhe balala bedlendona thina sitya ngegama lomzali wabo sityebile sinezinto sinemizi sine-double story sihlala phezulu ngenxa kaMeana asiba abantwana bakhe nesizukulwana sakhe sihleli njani na saba netyala uba abantwana bangadlwasi intwala sikhona lapha Meana socela amandla okusebenzela siyabonga abantu osilethele bona emzini wakho emizwa uShadrach noMeshaki noAbednego utata Jesu utata Sikhathi utata Phanduva abathe basihlanganisa kule ndawo saba munye imingoma yonke le mihla sithi senze sibe munye kodwa siyakhomba namhlanje basibonise into enkulu yoba you must practice what you're preaching ngemilomo yethu sithi ukuthula ebandleni kodwa asinako ukuthula siyakhomba siyakhweba namhlanje bahamba amathambo onke abaprofita bazawumapha uba benomnqweno nomthandazo wokokuba sibe munye siyasamkela leso siphakamiso lezo ingawenzanga made ikhumbula nje umfo kaBhuzi eprofeta phezu komlambo sathi ilizwi likaThixo ezekile profeta basikola amathambo uthi mathambo ndini liveni izwi likaThixo namhlanje sithi mathambo ndini kaMeana kababa Masango khanirhwatshaze nivale imilomo yengonyama ezifuna ukurhagamela odanyeni hambelo Hi.